Malawi Today. As a professional, we have been taught how to deal with the current situation. Primarily, Malawi Defense Force, role number one is the protection of the sovereignty of Malawi, and again, protection of its citizens. So I've always said that as a professional, I have to apply what is in the Constitution, is to protect the citizens of Malawi. Tikulandireni, malingana ndi zionesero za dzulo mmene zathera makamaka pa nkhani yokhuzana ndi chitetezo cha anthu a mdziko muno pa nkhani ya zionesero. Mukukumbukira kuti dzulo anthu amenyedwa pamaso pa asilikali komanso a polisi. Ndeno anthu anayamba kukamba zambirimbiri zokhuzana ndi usogoleri wa usilikali mdziko muno, kunena kuti iyayi kalekale tinali ndi azisogoleri amphamvu kwambiri. Mwachisanzo cha iwo adapereka amenewa ndi General Vincent Nundwe. General Vincent Nundwe anali wamkulu wa asilikali mdziko muno, ndipo mu nthawi yawo adachirimika kwambiri kuteteza mzika za dziko lino, makamaka ku nkhani zokhuzana ndi zionesero. Iwo watu adasinthana ndi Valentino Phiri, koma chifukwa choti lero anthu akukamba za iwo, akuwakumbukira iwo Vincent Nundwe, tafuna kuti tikupasireni mbiri komanso ndi zinthu zina mwa zimene iwowa adapanga mu nthawi yawo Vincent Nundwe, ndi zina zimene ankayankhula. Mkulu ameneyu anayankhulanso zinthu zoopsa kwambiri pamaso pa President Chakwera, osaopa opanda mantha Vincent Nundwe. Iyi ndi mbiri ya Anundwe. Atiuza kuti masaizi a Sabato timangomva, tipita ku Singapore tingomva. Naona bwana Raila unabura kuthamanga kuchoka kundilanda kupita kuti kunjamba ndi flood nawo sana kupita kukena. So the issues tafika kaya kukena niko anthu anafika pachipululu. Instead of anthu kurongorora, we need to move forward kuti what should we do? Kwa ife ku serikali kuno timatha kufusa kuti campus ndi ya nyuwani kuli ma GPS masiku ano, kuli so map kuti sopano we can move forward. So if timaziona wa campaign wa machitika, koma not everything will. General Vincent Nundwe adayamba mchito ya chitetezo Malawi Defense Force mu chaka cha 1978 monga officer cadet. Adaphunzira ku Kamuzu Military College, kenako ku Kenya mu chaka cha 1980. Ndipo anagwira ntchito zosiyanasiyana m'magulu ankhondo, kuphatikizapo Operation Bwenzani imene inachitika mu 1993. Ndipo mu 2014 ali pa udindo wa komanda wa Southern Region anakana lamulo lochosa anthu kutale center pa chisankho kuti chiteteze democracy. Ndipo izi adalandira nazo ulemu chifukwa chokhalabe ndi udindo wopanda sankho. Ndipo pa ulendo wake okhala komanda wa MDF mu August 2019, President Peter Mutharika anamukweza kukhala komanda wa Malawi Defense Force. Anthu ambiri anayamba kumutcha kuti People's General chifukwa sanalole asilikali ake kummenya wanthu mu nthawi imene ankachita zionesero, ndipo ankamutcha kuti iyeyu ndi komanda wa anthu. Ndipo mu March 2020 Mutharika anamuchosa pa udindo, zomwe anthu ambiri anaona ngati kuti zidachitika pa chifukwa cha ndale. Komabe mu September 2020 President Lazarus Chakwera anamubwezeresa udindo wake, ponena kuti Anundwe adachosedwa mu zifukwa za ndale. Tiyeni tione mphoto ndi nyota zimene iyeyu adalandira. Mu 2020 adapasidwa
mu 2021 makamaka adapasidwa award imene amayitchula kuti Africa Peace and Security Leader of the Year 2020 ndipo adapasidwa mophatikizana ndi Goodluck Jonathan amene anali mtsogoleri wakale wa dziko la Nigeria. Anthu amenewa ndi amene adapasidwa mphoto imeneyi yapamwamba mu Africa monse muno. Ndipo kupitirira ndi nyota zina zimene adapasidwa Vincent Nundwe, tiyeni tione kuti iwo pambuyo pogwira ntchito ya usilikali ngati komanda kodi kupuma kwawo kudali kotani. Anundwe adapuma pa ntchito ndipo mu 2023 anachoka mu MDF. Poyamba anakana ntchito imene anatumizidwa ndi President Lazarus Chakwera ngati ambassador pamene Achakwera adawasankha chifukwa chogwira bwino ntchito. Koma kenako anavomera kukakhala ambassador wa Malawi ku Morocco ndipo parliament idagwirizana nazo zimenezi kuti Anundwe akuyenera kuti kupanga litaya kwawo mu ame iwowa akuyenera kukakhala ambassador ku dziko limeneli la Morocco. Nditu zimenezo ndi zimene tikukupasirani padakali pano kumva mbiri yochitisa chidwi ya Vincent Nundwe. Tatiyeni timalize ndi mawu awa kuti tione zinthu zimene anthu amawakumbukira nawo komanso ntchito zimene iwo adagwira. General Nundwe adadziwika chifukwa cha kusamala ufulu wa anthu, kukanika kulowerera ndale mu Malawi Defense Force, komanso kukhala ndi luso, ulemu komanso kukhulupirika ku malamulo a dziko. Ndipo mawu ofunikira amene amayankhula Vincent Nundwe analionena kuti asilikali ayenera kutumikira Malawi osati atsogoleri a ndale. Zimenezo ndi zimene Vincent Nundwe amakhulupirira komanso zimene zikuchitisa kuti padakali pano anthu awakumbukire Vincent Nundwe. Kumbukirani kuti tikupasirani izi malingana ndi zomwe zinachitika dzulo pa kuphwanyiridwa ufulu kwa anthu opanga zionesero pomenyedwa mankhanza pamene asilikali komanso apolisi amayang'ana ndi maso awo. Choncho ife tili pano kukupasirani zimene anthu akukamba komanso kuti Vincent Nundwe akuwakumbukira bwanji. Nde zambiri ndi zimenezo. Tatiyeni tikusiyeni mukuonera kanema uyu amene adamuyankhula pamaso pa Achakwera, Achilima komanso Joyce Banda. Tatiyeni tikhale limodzi tionere zimenezi. We have our own command element which recommends to the Defense Council, which is chaired by the President here as Minister of Defense. Timabwera kuti uyu wakwana uyisufano bwana. Koma sono mkupita kuma politician and that one zikuendelea kuti uyindi wako watu uyindi wako. We don't want to divide Malawi. Zimenezo komaso zinafika pa nthawi inake oti timalemberedwa apana chikhosi mulipo. ISPC. Okay. Chabwino koma I'm just giving an example kuti makarata amalembedwa ku OPC kumulembera komanda wakuti mumwike pakuti. We can't accept that. We can't accept that. Timapanga ndife mnu tugwira nayo OPC si kumuziwa kumulembera karata iweyo ukupita kwakuti. Mumpase sonyota. Ndiye kuti ameneyo si officer. Akaruwe ndare komweko. Ndikunena zimenezo because apart from officers mwinaso asilikali na feso timapanga zimenezo sikuti tikulala tapa ndikunena choona abwana akumva tikunena zona because other people will do that kuti azikija kukapempa maranki kuma politician. No, we are not going to accept that one ku MDF. No. Nditu ajemwali anga deputy minister ali hapa muona wauza akumvanso nawo. Ifeyo ndife ankharakale tagwira ntchito
taona ma politician akupanga campaign ife sitipita timangoka vote they campaign anatiuza kuti masaizi ansabato timangomva tipita ku Singapore tingova naona bwana Raila unabura kuthamanga kuchoka kundirandi akupita kuti kunjamba ndi flood ndinaona nao sana tupita ukena. So the issues tafika kaya kukena niko antu anafika pachipururu instead of antu kurongorora we need to move forward kuti what should we do. Kwa ife ku serikali kuno timata ufusa kuti kodi campus india new one kuli ma GPS masiku kuli so map kuti so we can move forward. So if timaziona wa campaign wa machitika koma not everything will